Okay, go. Sana na yan. Sige. Yung Yeji na lang. Belay, wait ka lang, Belay ha. Oh, wait lang. Huwag ka mag-out. Pasot mo lang tayo scamper. Wala pang scamper yan. Kung nilagyan mo na. Okay na. Ay, No, away sila sa, sa shout, wala ka na lang. Diyos ko. Correct. Kakaling. Hindi, wala na akong nung schedule na yan. Amari. Gagawin na online yung yung Amari. Kung sa jud na ako yung office, dito ba? Wala man ko kung sino nag-online yan. Papatrace ko yung IP niyo. Patay. Kasi Papa Police. Charis. Yung Yeji na lang party mo. Ano? Bilhin mo kayo mong Santa Claus. Volunteer? Yung Yeji. Yun na lang yung pinagamit ko. Sayang yung Amari. Yung Amari open na. Lakas ng trip nyo ha. Sino gumamit ng Amari? Lakas ng toyo nyo. Nakita ko mag-online yan. Yung Hesi, pa-party, sino pa meron po para makagalaw? Hesi pa party. Copy, party mo ni Hesi. Wala bang live naman dyan? Samsung. Ako, favorite niya yan, te. Pogi na san. Diba may Ate, gamit ate nyo? wala nang punta. Tinali ko si Teres dito. Go, go. Ay, sasa'yo na si Tero. Okay na yan, go. Oh. Wala akong tagal ng Yeji. Sino may gamit ng August? Si Gio. Ano, Becca? Ikaw maganda yo. Gusto mo yo? Noy. Kailot daw. Di naman pala siya totoo eh. Di ko alam eh, Gio. Asa si Gio? Ba't wala sa Discord? Ah, Wait lang, te. Puta, full na kami. Bahala na kayo son. Pag nag-online yung Yeji, tsaka yung... Ano pa ba binigay ko? Basta pag nag-online sila, pitin nyo na lang. Diyan na yung Yeji ah. Ito tayo. ay! Yung archer. Party mo na boy, may archer ka na ba? Wala na akong Ay, kaya slot. nasa akin na, wala kang archer dyan. Meron na. Okay, sige. Uy, yung Hesi, iba-iba may gamit niyan. Copy, kumalma ka. Ay, nako. Asan si Gio? Ay. Wait, PM ko, wait. BFF, hanap ka sa DC ni ate. Sabi mo kung wala siyang account, yung Amari gamitin niya. Kung walang account, open for use Amari. Pasok, guys. Uy, anak ka man na. Hindi mo na mo dahil sa email. Where ano? Hindi, sa iko dahil. Wait lang. Nag-autopat sa upos. Mute na ako kasi maingay dito. Storytelling sila. Okay, tara. G. Pabo. Ay, nako. Okay na. Ito walang tunog. Ito talaga sounds. Red tayo, pre. Red. 5 minutes ako. Pa-red tayo pa. Red. Tara, 5 minutes, pre. Diretso patiin. Pasilip ng CP. Diretso tiin. Labante patiin. Tulak, pre. Tulak, pre. Tulak. Copy. Balik nga, pre. Balik, pre. Yung mga kupal, pre. Pansinin, pre. Yun na lang, Pansin yung likod, balik mo na, pre. Pakiupos mo na to, pre. Kay kaliwa, pre. Balik. Patiin tayo, 3, 2, 1. Push patiin. Yung nag-spray nagpamidata. Saan sa likod? TN. Kabante boss, kanan, pakuha nung pre. Pakuha nung kanan side, tulak, pre, roadside. Balik sa road, pre. Left, pre, pale. Manipisa. Ulit
Unang portal, sunod agad ah. Wala na talagang BGM. Hihina, walang tunog. Tara, red pre. Red tayo. Tara, patiin tayo, boss. Patiin, pre. Patiin, pasilip ng grass. Diretso, te. Tin. Ito, pre. Abante, sa ganyo, boss. Habol, pre. Habol, manipis lang to, boss. Manipis lang. Tulak, pre. Tulak. Counter likod, boss. Counter, pre. Counter kaliwa, par. Counter muna kaliwa, pre. Left side muna, pre. Counter, par. Nahatak na. Kaya, par. Kaya. Grass, par. Road, paling road side. Pushing cartels na, papalag. Tagal nyo tumagos, ha? Yan, 40. Guys, ang dami natin ha. Pabo. Tara, red ulit. Red ulit. Tara, bante. Ako na, dis. Push. Eto ang grass. Paon nyo, boss. Paon nyo, pre. Pakibound, pre. Diretso patage, boss. Patage tayo, boss. Paling na tage, boss. Paling na tage, pre. Patage, pre. Palag, pre. Labas. Tuman nyo ba, labas, pre. Labas. Pasag sa inyo, boss. Labas, pre. Patower, pre. Tulak. Portal na red. Portal red, pre. Portal tayo red, boss. Portal tayo red. Kuya red, pre. Red tayo, boss. Red tayo, pre. Red tayo. Mag-red kayo, boss. Yung mga nasa base, red tayo, pre. Habol, panalo sila, pre. Labas, pre. Tulak. Pag-grass, pre. Pag-grass tayo, pre. O, boss, grass tayo. RG grass. Baka mag-portal ulit, ha. Likod. Likod, pre. Papalag tayo, boss. Papalag. Ito na kaset. Sayang. Kaya reset. Layuran sila. Okay, palag pa. Nexus, dumating ulit dito. Clashing ng cartels. Kondangan na si Ezra, be. Gagi sa pumarto yung Kitsia, pre. Okay, ready. Teka. Red, boss. Red tayo. Tara, 3, 2, 1, push. Pag-grass ulit. To. Patower na, boss. Grass ulit, pre. Pag-grass mo na, boss. Ulit. Grass mo na, par. Tulak, pre. Tulak, grass. Basag, pre. Tulak. Hanggang loob, pre. Papansin, ha. Diretso, pre. Boss, par. Diretso, pre. Taxi, boss. Kanan, par. Tulak, pre. Tulak. Lawak, cartels, ha. Lawak. Pre. Copy. Tawid, billboard, pre. Labas, billboard. Bilis, pre. Tapal tayo, boss. Tapal tayo, boss. Ha. Tapal lang. Sige, dito lang kayo, boss. Yan yung mag-portal, pre. Tapal lang, pre. Wag kayong matras, boss. Wag kayong matras malayo, pre. Hindi mag-portal na yan. Si Tapal, boss. Pipilitin tayo. Pipilit, pre. Tapal tayo, pre. Tapal. Kaya, par. Kaya. Abante konti. Kuha kill sa loob, pre. Abante konti, pre. Abante tayo, boss. Tara, abante tayo, boss. Abante, pre. Para, abante na, boss. TP na to, pre. Pwede mag-red, boss. Kaya, par. Kaya. Tungan mo nga ako, Loy. Bitaw. Pre, mga mabol, kuha pa yung Elgen. Reset tayo. Okay, babo. Bis tayo. Wala sa akin. Copy. Tara, red tayo, boss. Parade. Cover lang. Wala set, pre. Parade mo na. Pre. Ready? 3, 2, 1 yung may set. Abante, boss. Pataksi, bar. Tulak, pre. Tulak tayo, boss. Sige, abante yung boss. Bawas ng bypass. Tulak tayo, pre. Kaliwa ka ng par. May umikot ng gate, par. Tulak, pre. Tulak. Miko, pa-discord mo na lang sila para hindi mahirapan. Okay, base tayo. Base. Mahirap hanapin yan, boy. Okay, reset. Eh, pabo. Nag-unlian ba sila sa ano? Okay. Red data. Tara, red tayo, boss. Red. Pasok red, pre. Tara, abante. 3, 2, na push. Flashing, boss. Labas agad. Labas, pre. Labas, ha. Pasok iba ng gate. Tulak, pre. Tulak, boss. Diretso, boss. Diretso, parang ganda, pre. Tulak. Alalay sa bypass, pre. May naman DDB, par. Tulak na, pre. Palabas sa billboard, pre. Par. Payo, boss. Makikita natin, boss. Patrabaho ng likod. Tulak, pre. Tulak. Paling likod, pre. Papalig na, boss. Palag na tayo. Okay, reset. Okay, base tayo. Umabol cartels, ha. Copy. Umabol din Apex. Sabi niya sa green portal, pre, hindi tayo mag-board. Lalabas lang tayo ng truck, boss. Walang papasok, ha. Maglalabas tayo ng truck. 3, 2, 1, tara, push, pre. Pa-truck. 5 minutes ako. 5 minutes. Okay, tulak. Stop muna kayo sa may gate, ha. Gate muna tayo, pre.
Gate muna, boss. Gate muna. Sige, baba. Ito, pre. Tapa lang, boss. Teka lang, huwag muna yung pumasok, pre. Yan yung mag-push, tara. Ready? Teka lang. 3, 2... Balik muna, pre. May bagong portal. Wait lang. Papulay nyo muna SY. Tara, 3, 2, 1. Tara, abante na, boss. Abante na, boss. Abante na. Pagras, pre. Pagras, boss. Pagras. Kanan, pre. Kanan. Payubos, gaya. Hanggang tower. Diretso, pre. Sagad nyo, boss. Patuloy. Push, patuloy, pre. Diretso pa tower, pre. Pati inside. Tulak, pre. Tulak, pre. Likod. Cartels, pre. Paling likod, pre. Counter tayo, boss. Papalag, boss. Kaya, Kaya, boss. Maniligot sila. Papalag tayo pa. Okay, base tayo. Asan yung Gio? Wait lang, nawalan kami ng Apex. Ready. Sino yan? Sino yan? Okay, pabo. Gantry? Ready. Deloy. Nawalan yung Apex lang. Si Belay. Andito si Belay, oh. Teka lang. Ready. Apak mid, hydro pa kanan para pasok mid, hydro pa kanan pre, hydro pa low MP, hanap pa hydro para pa kanan, alalay sa demi umahabol sa atin boss ah. Tulak pa kanan pre, pa kanan lang, game magpakanan lang boss, kanan lang, tulak pre, hanggang DB boss, hanggang DB tulak pa DB side, pa DB tayo boss, pa DB. Papalag tayo. Artifinder ko na lang Belay Clyde, yung ano, dito mahanap. Mag-ano ka, Paul, party finder daw. GG na. Pabo. Mabilis. Yung 1 ang spelling ng Clyde, yung L niya 1. Wait lang. Or I ba yan? Set ako. Apa? Pabo. Tara, red tayo, pre. Red tayo. Dan tayo CP. May clash pa dito eh. Ganlian na tayo. Pasilip ako CP, pre. Diretso tayo TN. Yung Jansen ah. Wala, clear. Clear CP. Okay, diretso tayo, boss. Diretso par. Palo MP, pa weapon side, boss. Tara, ready. Copy, may galing pa luwak, pre. Alalay ah. Wala. Dito mga boss. Kotse lang, boss. Kotse lang. Di pa nagpa-push. Copy. Tapal, boss. Pag kayo matas, boss. Tapal, boss. Tapal, pre. Tapal tayo, boss. Tapal. Tara, baba. Push pa baba, pre. Tuloy baba. Baba, boss. Baba. Pasag, tulak, pre. Tulak lang, copy. Diretso tayo, pre. Focus sa mid, pre. Pamit. Tulak, boss. Tulak, pamit. Okay, pwersa yung babawa ng mid. Baba. Nice one, nakuha pa. Okay, reset. Ganun lang, pre. Yan yung mag-delay yung mga setter sa likod. Huwag yung magtataranta pag may nag-report sa likod. May gumamit ko na yung kay Ashley na Base. Wala ata. Ay, ewan ko. Wala eh, naka-offline eh. Bato ko na yan ah. Base tayo, boss. Base. Party niya si Gio, naka-amari. Ito tayo, boss. Blue. Tara, pababa na yan, pre. Payanin tayo, boss. Pasok na mid. Rewalk muna, pre. Rewalk. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba, pre. Pa-left side, pre. Palo MP. Sige, tagos. Palo MP, par. Sige, par. Ingulo nyo. Tagos, lo MP, pre. Ingulo nyo lang itong mga demi, par. Manipis lang to, pre. Tulak palabas. Luwa kung kaya, pre. Luwa. Balik na mid, pre. Pa-DB side, par. Pa-DB side, pre. Abig, pre. Balik. SY ah. SY tayo, boss. SY. Boss, pre, pa-hydro side, pre. Pa-hydro, pushing low MP side, boss. Palag nyo, par. Kaya nyo pa, andahin nyo pa, boss. Andahin nyo pa, pushing low MP. Harap sa low MP side, boss. Palo MP, par. Tulak, portal mid. Kukuha natin mid, pre. Pwede mag-mid, pre. Pamit. Kaya lumuha, pre. Papalag. Wala na. Nag-push na pala, toxic. Wag na. EP. Isa tayo, boss. Reset. Okay, reset. Gaanlian na naman sila. Okay, pabo. Boss, nagpapantay isa, 7 seconds daw. Talaga naman! Tara, red, boss! Red tayo, pre. Red tayo, para tulak, pre. Patin, pre. Abante nyo, boss. Grass mo na, pre. Grass mo na, boss. Grass mo na tayo, pre. Grass mo na, boss. Grass. Okay, baon, pre. Baon sa grass, boss. Baon nyo, boss. Baon. Tulak, pre. Pa-counter ng mga na-setter para na naiiwan, pre. Payo, boss, pre. Sa billboard pa, gawin mo. Payo, boss, pre. Nexus sa billboard ah. Billboard na, tapal tayo, pre. Dito lang kayo, par. Tapal tayo, boss. Pushi na, boss. Tapal tayo, boss. Pre. Tapal. Diskarte kayo ng par. Diskarte dyan, pre. Sa may dulo, par. Sige, diskarte kayo, par. Pushi na, kaliwa kanan, pre. Palag.
Palag tayo, boss. Ha? Sa market Market may portal. Katabi na, malapit sa MP Baggy. Belay, huwag mo ko ibigay, Belay. Pabo. Ready. Party na lang ako ng tayo na gunner ah. Okay na? Okay, boss, Ready. go mo na, boss. Pasok mid, boss. Pasok mid, padibi, boss. Padibi tayo, pre. Padibi, tingin sa mapa. Tingin sa macro, pre. Diretso, par, TV. Kapi, labas mo na, boss. Labas tayo, pre. Labas. Bes, labas, lahat ng mga labas, pre. Labas. Tapal mid, pre. Tapal, pre. Tapal, boss. Walang pupush, pre. Tapalan nyo lang. Tapalan, pre. Tapalan, pre. May galing DB, par. May clashing DB side. Tapalan tayo, boss. Tapal. Tara, padibi tayo, pre. Heavy push DB, padibi side, par. DB side, pre. Patiin, pre. Patiin, boss. Patiin tayo, pre. Patiin tayo, boss. Patiin side. Tulak, pre. Tulak, tiin, pre. Patiin, pre. Patiin side. Paling likod, par. Balik. Padibi ulit, pre. Lahat ng nasa tin. Balik. Push, boss. Kaya, boss. Copy. Diretso, pre. Portal nga na mid, labas ng low SC, pre, kung kaya. Portal mid, low SC, par. Lahat ng nasa base, par. Palo SC, pre. Labas, pre. Bless. Copy. Baka pala kayo natira. Okay, reset na. Bitaw. Wala na, PB na to. Kaya nakapasok ka na dyan? Reset na, pre. Yung mga nasa mid, laban nyo, boss. Reset tayo. Ano, boy? Ready. Clear ba yung mid? Klaseng pa rin, magulo pa rin. Teka. Ready. Tapang mid. Palo SG para. 3, 2, 1. Pasok, boss. Pasok. Palo SG push. Palo SG, par. Diretso. Labas. Low SG, pre. Labas, low SG. Bilis. Labas, boss. Labas, pre. Labas. Paling sa mid. Paling mo na mid, por. Paling mid. Ready. Baba ulit tayo. Pabalik, 3, 2, 1. Tara, par. Balik na mid, pre. Tapalan ni mid, par. Baba ulit. Baba. Tulak pa baba, pre. Pasok to, par. Tulak pa baba, pre. Tulak pa baba. Reset na to. Hard reset na to. Okay, palag, pre. Palag pa. Reset na. Base tayo. Base tayo. Okay, reset tayo. Okay, pargas. Ready. Blue tayo, pre. Blue. Tingin sa demi, ha. Nababa, painin. Padibi, boss. Padibi. Kanan tayo, pre. Rewak bungad, pre. Sige, takbo. Tara. 3, 2, 1. Tara, bante, boss. Lalakad si Ter ah. Kapi. Tapal, boss. Bante, padibi, boss. Padibi, par. Diretso, padibi, boss. Tulak. Patiin ng push, par. Patiin ng push, par. Clashing 10, fight. Tulak, pre. Tulak 10, par. Tulak 10, boss. Tulak 10, par. Tulak, boss. Tulak. Tagos kaliwa lang, pre. Par. Tagos kaliwa, par. Tulak na, boss. Tulak, pre. Patiin side, par. Tulak, tage, pre. Sige, par. Diretso, par. Ayan yan, DB, par. Tulak 10 side, par. Sa grass. Pakuha ng grass, pre. Paiubos, pre. Ubos tayo pag grass, par. Tulak, grass. Paling likod, ha. Par yung LLKZ, pre. Paipansin. Paipatay to, par. Okay, paiubos. Ubos nyo. Push nyo ba, boss? Okay, par. Red tayo, pre. Set mo na sa red. Par. Red tayo, pre. Red. Lahat ng nasa base, par. Red tayo, par. Diretso, par. Patage tayo. 3, 2, pasundo kami, pre. Patage tayo, pre. Gabi. Kaya, bante, malili ko na, par. Tulong nyo pabalik, boss. Tulong nyo pabalik, par. Pagkain dito, pre. Balik, pagras, pre. Pagras, tulak, pre. Pagras, lahat ng nasa 10, par. Babae dito, pre. Tulak, grass, par. Pared tayo, boss. Pared ulit. Kuha namin red, pare. Tulak, boss. Red, par. Pwede tayo mag-red, pre. Red tayo, par. Red, diretso, pre. Diretso, pre. Dumiretso kayo ng ilog, pre. Diretso, pagras, boss. Pagras, pre. Pagras tayo, boss. Pagras tayo, pre. Pagras tayo, boss. Tagos ng grass. Bilis. Mag-o-unli yung Apex, boss. Bilisan nyo, boss. Pare tayo, pre. Pagras, ha. Walang pupush. Grass lang, boss. Grass, par. CP, harap CP, boss. Harap CP, pre. Pero papalag nyo. Wala nang habol, ha. Magpo-portal din yung cartels, eh. Palag nyo na, boss. Sige, tapal, boss. Tapal. Paling sa likod, may galing ilog, pre. Galing ilog, boss. Tingin sa ilog, pre. Tingin sa ilog. Ina, wala akong vision. Okay, reset. Pabo. Yung tayo daw, papiti. Paparty na lang yun tayo. Sino mislat yan? Copy, party mo na lang, copy. Dito sa may mid portal. Ready. Thank you. Pasok mid, boss. Pasok mid. Patage tayo, pre. Pasok mid, patage. Hanap macro. Baka mawala, pre. Patage tayo, boss. Patage tayo, pre. Ha. Diretso, pre. Kanan, ha.
Ito pre, pa-DB par, diretso pre, roadside muna. Roadside lang boss, roadside lang, kanan lang pre, kanan, abante, kaliwa na pre, tuto kaliwa pre, balik mo na, balik mo yung sagat pre, palawesi tayo pre. Palawesi muna boss, palawesi par, bagong portal pre, palawesi tagos pre, lawesi, paling likod tara, paling pre. Paling boss, paling lang, bungad lang pre, bungad lang, tara, abante konti par, baon, sige, baon nyo boss, baon pre, baon boss, baon tayo pre, baon pre, baon, tara labas agad, Triton tara labas pre, pati na boss, iwan nyo boss, patiin tayo pre, labas na patiin boss, patiin na lahat ng mga kalabas pre, patiin na, unleal na tayo dito pre, magpatiin kayo boss, patiin na boss, patiin, umahan lang sila boss, sige magtiin lang kayo pre, red tayo pre, red, tawar pre, galing tower boss, wala nang apple pre, galing tower, papalag nyo na boss, magpupush din toxic. Reset, bis tayo. Babo. Base. Tepa, gid nga na Basta, ito. basta. To. Babo. Nga, blue. Pamit tayo. Ibaba. Ito, pamit. Bunga. Tulak, palo, pre, kaliwa mo na po. Left side mo na, hydro muna, left side mo na, pre, left, tulak, pre, tulak. Huwag kayo matakot, pre, tumulak kayo, pre, tumulak, pre, left side, pre. Left lang, par. Diretso, pawilo, pre, gitna nyo, boss. Diretso tayo, pre, pa left side, pre, pa hydro. Tulak, boss. Okay, reset. Ang bagal nga umangat nung kill. Parang nabis na nakaubos. Parehas. Ready. Blue let boss. Blue. Payanin tayo pre. Payanin tayo. Rewalk muna boss. Rewalk lang boss. Ayan dyan si Pai Potato. Ready. 3, 2, na baba pre. Clashing ha. Buka tayo boss. Kaliwa mo na pre. Palo MP. Diretso pre. Hydro palo MP yung push. Tulak pre. Labas pa Epen pre. Kung kaya par labas. Tapal Epen par. Tapal Epen pre. Palalis sa kita. Tulak pre. Labas. Tulak pre. Labas na Epen boss. Labas na Epen. Palabas na Epen pre. Palabas na Epen. Pakuha ng labas na Epen. Tara balik na mid boss. Tapal dito boss. Tapal mid. Kuha sa mid pre. Baba ulit pre. Balik na mid. Par clashing dito pre. Baba na mid, may buhay pa. Okay, papalag na. Eh, pabo. Base. Okay. Paragas. Tara, blue let. Blue. Tara, baba ulit. Kailangan, rewalk muna kayo boss ha. Rewalk muna kayo pre. Teka lang, tignan ko lang ang clashing. Diyan lang boss. Stop muna. Go, Epen tayo pre. Epen tayo pre. Wala dito yung clash. Tulak boss, tulak pre. Ito par, tulak par left side natin boss. Left side na tulak pa. Worker pre. 30 par. Positive par, 30 par. Angat pre. Angat tayo boss. Angat tayo boss pa 30 par. Panik pre. Panik boss. Boss, baba ulit. Baba worker pre. Power tayo boss. Power tayo pa. Ready palo MP. 3, 2, andara palo MP boss. Palo MP tayo boss. Tulak pre. Dige abante patiin boss. Tulak pre. Flashing par. Tulak par. Hanggang DB par. Tulak pre. Tulak boss. Copy par. Tulak pre. Hanggang DB par. Diretso par cartels pre. Diretso par left side natin par. Tulak na. Road na par. Basag. Tulak pre. Palo SP par. Tulak. Low SP par. Kanan boss. Palalis sa likod par. May nakakan sa likod pre. Paling sa likod par. Papalag yun pre. Palag. Push na toxic. Okay, palag pre. Palag. Eh, pabo. Ready. Eh, pabo. Ready, teka. Ready. Pasok mid hydro panganan boss. Hydro panganan na hydro palo MP boss. Hydro palo MP boss. Tulak pre panganan par PB tutok sa BB par habol pre. Kanan boss, kanan tulak pre. Tulak kanan par diretso hanggang DB pre. Tulak boss, tulak pre. Baba na mid, pamid na ulit par. Likod niyo anday na babay pa sa. Balik pre, palikod pre. Likod pa hydro ulit. Boss. Labas low MP. Bilis, labas low MP par. Labas na low MP boss. Low MP hindi FN. Hello, alak ka na wala pre. Palo MP tayo boss. Low MP for kotse. Comment ba kayo guys? Inaantok ba kayo? Par kotse muna boss. Tara, abante par. 3, 2, pick up par. Kaliwa mo na pre. Grass mo na par. Diretso mo na pre. Low MP side mo na par. Kaliwa natin pre. Kaliwa par. Left side pre.
Tayo boss, papalag par, ubos boss, tulak ko ay par kaya, gitna par yung gitna mismo pre. Tulak grass, tingin sa grass boss, tingin sa grass pre, tingin sa grass. Panalo kayo, kaya ba? Panalo pare, wala akong wish. Oh, bitaw, Wala, wag na. Panalo ba? Wala, hindi ba pisa. Sige, wala lang. Sige. Tay, kamang ba kayo? Low MP, hindi pa siya. Reset. Tara, red tayo pre, red tayo. Tara, bande pre. Copy. Diretso mo na, clean up mo na pre, patage pre, patage tulay pre. Pakalina pre, TN, heavy push 10 pre. 10 side, boss, mapal pre, 10 side, palo MP par, tulak lo MP boss, par, tulak lo MP pre, palo MP boss, tulak boss, tulak lo MP boss, tulak lo MP boss, tulak boss, ito na par, nakuha na par, tulak na boss, abante na par, basag na to pre, parang awan nyo na tumula kayo boss, palo MP par, tulak, palo MP par, tulak na, basag na boss, boss, galing tayo pre, papalag na, hindi maipit kami ng PB pre, papalag na boss, palag na tayo. Nangyari siya dyan. Asa ka na? Hindi siya ako. Pabo tayo boss. Okay, base. Each side. Oh, copy. Tara. Dapat tayo pre, ready, baba, low MP, 3, 2, 1, tara, baba pre, yung matidibid, diretso lang pre. Yung bante patin tayo. Tulak boss, diretso pre. Ito par, clashing para. Abante boss, yung bypass nyo pre. Munti ka pa, tulak pre, pakaliwa pre. Tulak mo na left side pre, pakuha par. Left side mo na pre, pa tower side mo na boss. Tower side mo na par. Left side nyo boss, yung left nyo pre, yung left boss, left. Masyado kayo advance pre, may uma-advance agad pa DB pre. Pa left side mo na tayo boss. Kaya reset. Bitaw. Sino may gold dyan pang city? Reset tayo pre. Ready, pared tayo boss. Pargas ready. Papared tayo, tapang red ready. 3, 2, 1, pasok red boss, double tayo, patin boss, patin. Tulak pre. Tulak pre. Buka tayo, buka. Kaliwa ka na pre. Pakanan mo na pre. Ito muna par. Focus mo na 10 side. 10 side mo na boss. Tulak par. Kanan, heavy push kanan boss. Kanan tayo pre. Kanan tayo pre. Kanan pre. Tulak pre. Tulak tayo. Trade yung ako sa nurse. Reset. Okay, pabo. Ready. Saan gamit? Asan? Teka. Naka-refuse Pasok mid ka. boss, pasok mid, pa-DB tayo pre, pasok mid pa DB pre, pasok mid pa-DB pre, pa-DB, likod, balik likod boss, balik likod pre, balik boss, balik muna likod pre, galing muna hydro tayo hydro boss, sige, papalag boss, okay, payo boss par, balik, pa-hydro side par, pakiline up ng hydro pre, pakiline up ng hydro boss, pa-hydro side par, boss, Epen side, pushing Epen boss, Epen pre, pa-Epen, labas nga pre, labas Epen, labas low high pre, labas low high labas lahat pre, worker side lang pre, Parikas muna, wag kayo tumakbo pre, maiiwan yung hahaba tayo pre, wag kayo magpauna, maunahan naman kayo sa bungad. Tara ready, 3, 2, 1, tara bande boss, tara pala yung par, diretso pre. Patiin boss, patiin tayo par, clashing down, diretso tayo pre, diretso, patulak pre, tulak na boss, lusod pre, bago kayo mag-joke par, tulak na boss, paliwa par, palep muna par, patawar muna par, palin na kanan boss, diretso, likod pa-counter likod pre, padali lang pre, papalag, paling ang likod pre, paling yung mga hitter na naka-diretso. Ayan pa? Wala na. Bus tayo. Okay, bitaw. Okay, reset. Yung tayo daw boss, may party, 5 bilis, ready. Paparit tayo boss ha, ready. 3, 2, 1, tara, red tayo pre, red tayo, red. Wala man natatakbo pre, ang mga bata tayo pre, nagpapauna kayo agad eh. Tara, 3, 2, 1, tara, bante boss, tara, patin, tulak pre. Pangalan na po siya, wag pa DB, pangalan pre, palo MP boss, tulak pre, low MP, baon agad, maliligro tayo boss, baon, kaliwangan pre, pakuha ng low MP side par, tulak pre, hanggang working side par, baon pre, pakuha ng lahat ng side pre, baon pre, tumagos kayo dyan pre, huwag kayo magpachok par, payo boss pre, galing mid, para tapal mid boss, kaliwangan nyo boss, left side, pa mid, paling mid pre, patiin par, palag na, salte na boss, sige papalag boss, papalag, happy, kapalag nyo na boss, may Boss bitayo. Carl, papasa nga PL, Boss Carl.
Okay, reset tayo, boss. Reset. Pabo. Pabilis. Okay, ready. Ready, pasok mid, boss. Pasok mid, pre. Pasi, labas, boss. Pasi. Rewalk muna paglabas, rewalk muna, boss. Rewalk, pre. Rewalk tayo, ready. 3, 2, 1, tara, bande, boss. Buka, kaliwa, left side natin, boss, ha. Tulak, pre. Tulak, par, left side natin, boss. Left side yung bar, manifest, par. Tulak, pre. Tulak pala yung par. Pinaunahan ng lahat ng side, par. Tulak tayo, boss. Tulak, ha. Palalil sa mid, pre. Road side, par. Palalil road, par. Tulak. Palawimpi muna, pre. Palawimpi ang kurba, pre. Palawimpi side. Palawimpi side. Tulak, boss. Tulak, palawimpi, pre. Palawimpi muna. Wala mo nang pupush, pre. Wala mo nang pupush, pre. Dito lang kayo, boss. Ready, magpapalubak tayo, ha. Ready. 3, 2, 1, push palubak, pre. Pre, galing mid, boss. Galing mid, pre. Galing mid, tapal, boss. Tapal, pre. Tapal, boss. Pakuha ng kanan, pre. Power side, pakuha ng kanan, pre. Road side, par. Tara, baba ng mid, baba, par. Tulak, baba, pre. Pakilinis, pre. Pakilinis ka. Luwa ulit, pre. Luwa ulit, pare. Luwa ulit, boss. Luwa ulit, par. Ito, par. Galing Epen, ha. Galing Epen, pre, ha. Mid ulit, boss. Mid ulit, pre. Tapal, boss. Kahit wala kayong bumps, par. Papatayin yan, par. Promise, cross my heart, par. Balik, pa mid, boss. Pamid, par. Basag, par. Basag, tulak, pre. Pamid, boss. Pamid. Papalag, boss. Pamid. Ubus tayo, pre. Palag na, boss. Wala na, ubus na, loko. Wala na, may nasa likod nyo. Reset tayo, pre. Reset. To. Okay, pabo. Ready. Teka. Pasok mid ulit, boss. Papasi ulit, boss. Pasi ulit, boss. Mid pasi ulit, boss. Pasi kanan. Tulak, pre. Ito, malilikuran na ata. Tulak, pre. Tulak tayo, boss. Tara, uminto si Kupal. Tara, diretso tayo, boss. Diretso, pre. Tulak, pre. Likod, boss. Balik, par. Babalik, boss. Counter tayo, boss. Pre. Panik. Salpok, pre. Panik, boss. Panik tayo, boss. Panik. Basag, boss. Panik, pataas, boss. Panik, boss. Panik. Ubos, par. Wag nahabol, pre. Balik, boss. Balik. Work mo na, boss. Papal muna, boss. Papal lang. Ready. 3, 2, 1. Tara, abante, boss. Abante, pre. Patiyan, clear ba to? Tara, abante, boss. Abante pa tayo, pre. Abante, angkat mo na, pre. Balik. PP mo na, boss. Balik mo na, bar. PP mo na, pre. PP mo na, boss. DB side, boss. DB side muna tayo, boss. DB side, pre. DB side, par. Tulak, DB bar. Tulak, DB bar. Basag sa inyo, pre. Tulak na, boss. Tulak, pre. Abante. Wag kayo magpachok dyan para kayong tanga, pre. Tumulak kayo, pre. Tulak. Hanggang DB, pre. Tulak, pre. Tulak, boss. Pakitulak. Basag ba tayo? Ayaw ba? Okay, reset na. Copy. Wala sumunod. Cartels lang. SY. Katayan. Pabo. Teka. Toxic Pasok mid, boss. Padibi tayo. Mid padibi, boss. Padibi tayo, pre. Padibi. Tingin sa macro, pre. Dibi tayo, ah. Labas mo na, pre. Mahaba. Labas mo na, boss. Labas. May mahalo, pre, ah. Okay, labas, pre. Tara, padibi na. Tulak, pre. Tulak, pa-tower, para. Diretso pa, CP, pre. Diretso, par. Buka tayo, ah. Buka, kaliwa kanan, pre. Tulak, pre. Pasipi. Pagras. Mga nabibig sa likod, pabobs na lang. Balik mo na, boss. Balik mo na, Meron low MP, ah. pre. Tulay mo na, pre. Tulay to, boss. Tulay mo na, boss. Tapal lang tayo dito, pre. Tulay lang. Nagkahambahan sila, pre. Maipit tayo, pre, oh. Teka lang. Huwag kayong matat, pre. Ready, patiin mo tayo, boss, ha. 3, 2, patiin tayo, pre. Patiin, boss. Patiin tayo, boss. Patiin mo na. Iwan nyo muna yung CP side, pre. Pa-left side, pre. Pa-left side ang push, pre. Pa-left side, push. Huwag nyo babaon sa toxic, ha. Huwag nyo babaon, boss, ha. Tapa lang, pre. Tapa lang, Copy. Sige, payo, boss, pre. Abante konti, par. Basag na to, pre. Payo, boss, sa boss. Tulong na, boss. Payo, boss, pre. Ubos, pre. Tulong na, boss. Tulak, pre. Ubos. Sa DP side, par. Road side, pre. Copy. Paling na likod, pre. Paling sa likod. Nice one. Okay, reset. Base tayo, pre. Base. Base tayo, pre. First time ng garage. Ini. Okay, pabo. Teka. Bedlog. Wait lang. Ready. Pasok mid, boss. NN pa kaliwa, pre. Mid
par. Pa-DB na, boss. Pa-DB na, boss. Clashing bar, clashing DB, boss. DB, pa-DB side par. Labas tayo, pre. Labas tayo, boss. Labas sa kaliwangan ng par. Labas, boss. Labas. Bago kayo matchok, boss. Lumabas kayo, pre. Labas tayo, boss. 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 Labas tayo, pre. Labas tayo, boss. Labas tayo. Tumapal sa atin sa right side. Ang vanity. Ito parang tayo nung... Masakit BB dumating doon, clashing. Copy. Okay, reset. Ready, tara, red tayo, pre. Red tayo, pre. Red, tara, abante, boss. Patin tayo, pre. Yung Wiha, papansin, ha. Kanan nyo, boss, ha. Nakamakro. Okay, tulak, boss. Palo MP ang push, pre. Palo MP, par kanan, par clashing, pre. Tulak, boss. Ito muna, pre. Palo MP, pre. Palo MP muna, pre. Palo MP, par. Pakikuha mo na to, pre. Tagos. Bilis. Payo, boss. Babalik tayo SG, ha. Ready. Palo SG tayo, boss. 3, 2, 1, balik. Palo SG, pre. Clashing WSG. Ay, kakapor tayo ng Wala TV. pa, dito muna, pre. Muna tayo, boss. Dito muna, pre. 10 side muna, pre. 10 side muna, boss. 2 inside, pre. Papalag, boss. Papalag, pre. Papalag. Gusto, pre. Payo, boss. Payo, boss. Yung sa 8. Okay, payo, boss. Okay, payo, boss, pre. Lusot nga, pre. Boss, par yun tayo. Ayun, Payo mga pa boy, tayo. Andy, Par likod niya. Para may nakasagad pa, pre, ha. Okay, boss. Dito lang kayo, boss. 10 lang. Huwag niyo pupush. 10 side lang tayo, pre. 10 side, par. 10 side. Tapalan tayo, pre. Tapalan. Tara, tulang, pre. Tulang na, boss. Tulong na. Flashing pala sa Advance na, boss. Kanan lang. Para sa likod, ha. Pali na. Tingin sa likod, pre. Counter tayo likod, pre. Papaling na sa likod, par. Papaling na, likod, pre. Likod, papaling likod, pre. Palag tayo. Okay, reset. Okay, pabo. Okay, reset. Papalak pa ang kupol. Tara tayo, boss. Red tayo. Push patin, boss. Patin yung Jansen, ha. Ito, boss, clashing, pre. Pang-over, pre. Tulak, pre. Palo MP ang push, por. Palo MP, pakanan, pre. Pakanan, par. Tulak, lo MP. Kunin nyo lo MP, pre. Tagos, lo MP, pre. Palo MP tayo, par. Tagos. Bilis. Tagos, pre. Tagos agad. Recover muna dito, pre. Ready. Papamit tayo, ha. Ay, teka lang. Silipin ko lang, pre. Tapa lang kayo, dyan lang kayo, boss. Ha? Ready. Teka. Pasok mid, par. Pa-DB tayo. 3, 2, 1, pasok mid, pa-DB. Copy. Saan galing? Pa-DB tayo, boss. Ito para SY, par. Gitna, pre. Payan inside, boss. Payan inside, boss. Papalag tayo, pre. Palag, pre. Papalag. Eh, payo, boss, pre. Flashing ata. Par, gitna, pre. Spirits naman, pre. Diretso, pre. Huwag kayong mataot, boss. Makapal pa tayo, pre. Papalag spirits, gitna, pre. Pwede mag-mid, pre. Isang guild lang itong kalaban dito, eh. Pwede mag-mid, boss. Pwede mag-mid, pre. Galing lo MP, par. Harap lo MP side, par. Lo MP side. Palag na. Wala, hindi na makaset, pre. Reset na. Bitaw na. Copy. Tara, blue tayo, boss. Blue. Baba. Pailin, pre. Baba, boss. Wag kayong mataot, boss. Baba agad bago magputi, par. Bago magpula pala. Tulak, pre. Ito pamit ang una, pre. Pa-gen, pa-over on gen, ha. Gen side, pre. Pa-over, boss. Hindi, panalo kami, pre. Baba, boss. Baba. Likod, pre. Palilikod, par. Pihit likod, pre. Pihit likod, par. Galing C5, boss. Tapal C5, boss. Walang papanika. Tapalan, boss. Tapalan nyo lang, boss. Tapalan, cartels, board. Pwede mag-port, pre. Tapal tayo, boss. Tapal C5, boss. Tapalan, boss. Tapalan, pre. Tapalan, boss. Tapal tayo, pre. Panalo, boss. Panalo, pre. Pwede mag-port, pre. Pwede mag-port. Blue, par. Mid. Galing mid, boss. Galing mid. Bakit may galing mid sa kanila, tapos may galing ano? Reset na. Part 1, part 2. Bitaw na to, boss. Bitaw. Pero clashing pati, pwede pa to pulin sa QC, eh. Sa QC tayo dumaan. Teka. Paregas ako. Image. Tara, blue tayo. Blue. Paki-QC tayo, boss. QC. Wag kayo bumaba dyan, boss. QC tayo, pre. QC, Pioneer. Masikip dyan, pre. Dalawang guild dyan nagbabarahan dyan, pre. Pioneer tayo, boss. Tara, babaan nyo, boss.
Clashing sa baba, boss! Clashing sa baba, pre! Nasaan to? Para tulak tayo, pre! Tulak pa baba, pre! Kaliwa muna, pre! Left side muna, boss! Left side, pre! Left side, boss! Left side, silence niya, tulak, pre! Yung uda sa kanan niyo, boss! Tulak, pre! Abante na kaliwa, pre! Left side niyo, boss! Left side, pre! Left side! Paling na kanan! Basag na, boss! Paling na kanan, pre! Paling na kanan, boss! Paling kanan, pre! Paling kanan, pre! Paling, pre! Pabas, boss! Tulak, boss! Tulak niyo, boss! Papalag pa, pre! Palag pa! Pusin na! Okay, reset. Reset na, boss! Bang! Motherfucker! Okay, bitaw tayo. Clashing pa. Uy, clashing. Pargas, boss. Teka. Ready. Pasok mid, pasok mid. Enen tayo, boss. Enen, pre. Labas agad, boss. Labas agad. Puti, may in para. Nasa to, pre. Tulak, pre. Tulak, boss. Parang hanggang sipor, pre. Angat, pre. Pilitin niyo, pre. Salpok. Baka makaliwan tayo, pre. Alali sa galing Luesia. Tulak, pre. Tulak pataas, boss. Manipis na to, boss. Panik. Paiubos, pre. Painer tayo, pre. RGN, pre. Panik, niyo, boss. Panik niyo, NR, pre. Pasipor tayo, pre. Pare-cover muna saglit. Pare-cover. NR tayo, pre. Copy, tower, boss. Salpok sa tower, pre. Nakuha, boss. Tulak niyo, boss. Daniel sa likod, Tulak, pre. Copy. Tulak na, boss. Tulak na, boss. Basag, pre. Basag sila, pre. NR tayo, pre. Pwede mag-blue, boss. Tara, painin tayo, pre. Ready? 3, 2, 1, tara, painin. Kita na, pre. Painin, boss. NN tayo, pre. NN tayo, boss. Wala mo lang abante, boss. Teka lang. Pabungo na, pre. Ready? Bababa tayo mid, 3, 2, 1, tara, baba na mid, boss. Panan, pre. Paloy si par. Kanan, boss, tulak to, pre. Paloy, par. BB, tropa niyo, par. Diretso, pre. Copy. Palalin sa likod, Okay, tapal tayo, boss. Paloy, kuha kill, low MP, pre. Low MP, boss. Low MP tayo, pre. Low MP side. Kuha kill sa low MP, pre. Paloy MP, pre. Papalag, low MP side. Okay, papalag, boss. Palag tayo, pre. Okay, pabo. Okay, ready. Teka. Red tayo, boss. Red tayo, boss. Red. Konting bilis, pre. Wala mo nang gagalaw, pre. Mahaba. Manipis tayo, pre. Teka lang, wala mo nang gagalaw, pre. Ready? 3, 2, 1, tara. Abante, boss. Patawa na, boss, ha. Palalin ng sa ano, ha. Papaling to, boss. Papaling, pre. Tulak na, boss. Tulak na, pre. Tulak, pre. Tulak. Pa left side, pre. Palag, side. Tulak, pre. Pa kanan, boss. Tulak, paloy si par. Sagad, paloy si, boss. Paloy si, pre. Diretso, boss. Paloy si, par. Paloy si, tulak, pre. Paloy si, tulak, pre. Paloy si, pre. Kanan lang. Magkanan lang, boss. Pagkanan lang, par. Tulak, pre. Tulak, paloy si, boss. Paloy si, papalag. Reset tayo, boss. Reset. Okay, pabo. Ready? Buo na lahat. Okay, 5 sides par. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, blue, pre. Blue. Padibi tayo, pre. Pasilip ako mid. Padibi tayo, ah. Clear yung nook. Padibi, boss. Kanan tayo. Copy. Beside ako, copy. DB, pre. Huwag niyo babawan sa DB fence, boss, ah. Patiyan tayo, boss. Walang babawan, pre. Buhat muna. Clear muna, pre. Clear lahat ng angle part. Diretso, pre. Abante, boss. Abante kay Payubos, pre. Tulak. Copy. Palilikod, pre. Palilikod, pre. Parang tapal, pre. Balik mo na, boss. Balik mo na, low SC, boss. Balik mo na tayo, low SC, boss. Balik mo na, low SC, pre. Nice one. Balik na, boss. Balik na. Okay lang. Nakati tayo, pre. Ang ganda ng tapal nila sa low SC. Nakapush iba. Reset. Commended ang mga tumapal. Hindi na kayo matulog. Si ate. What? Ikaw tumapal din, di ba? Peace. Copy. Hindi, Ready? Blue tayo ulit. Blue ulit. Tara, baba. Tap nga ngayon, papasok tayo mid. Nagpa-mid yung cartels. Stop. Pasilip akong clashing. Dito lang yung boss. Di pa ako nagpapapush. Para yung tanga. Tara. 3, 2, 1. Tara ba, pre. Pakanan, pre. Pasok mid, pre. Pakanan. Para tulak, boss. Tulak. Palabas, pre. Labas tayo, pre. Tulak, pre. Palawa, si par. Labas agad. Bilis, pre. Pakanan, boss. Pakanan, pre. Palawa, si par. Nakuha, pre. Kanan. Slide, boss. Slide, boss. Slide, par. Palawa, si boss. Ito, pre. Boss, thermite, pre. Gawa ka ng pangarap po. Naku, nahuli. Sayang. Reset. Bubus naman siya.
Copy. Red tayo, boss. Red. Patin tayo, pre. Patin. Gaya pa. Eh, taxi. Balik. Taxi na, boss. Taxi na, boss. Papalag tayo. Loki, pre. Diretso, boss. Diretso. Patawad, boss. Diretso. Clear pa likod nyo. Bulin nyo, pre. Habol. SY muna, boss. SY muna tayo, boss. SY muna. Wala mo nang tatago sa SY muna, boss. SY muna, pre. SY, pare. SY muna tayo, boss. SY, boss. Tulak, pre. Gate na. Tutok sa gate, pre. Pag-gate. Kaya nyo, boss. Kaya. Kaya ba? Wala. Loki. Ano, boss? Baka kaya ba? Okay, red tayo, pre. Red tayo, boss. Red. Kaya doon nila, pre. Red tayo, boss. Red tayo. Sa likod nyo, pre. Demi, pre. Power flashing dito, pre. Makakabalik kayo. Matagos, pre. Yung tara, palaban tayo, pre. Tagusan nyo yan, boss. Tagusan nyo. Wala na. SY ulit dumating doon, ta. Reset na, boss. May clashing sa may ano. Palag na kayo, pre. Palag na kayo. Hard reset tayo, pre. Ano, madikit. 80 lang to, ah. Base tayo. Ready. Teka. Yun. Teka. Red tayo, boss. Red. Push pa labas, pre. Labas, boss. Labas, pre. Labas. Tulak pa labas, pre. Labas nyo, boss. Kaya par. Labas agad, pre. Pa left side, pre. Pa left side, boss. Pa left side. Ba't yung mga skill? What the fuck? Diretso, boss. Paling kanan. Paling CP, boss. Paling CP, pre. Paling CP, par. Tulak, basag, pre. Tulak, pre. Tulak tayo, par. Pa left side, pre. Basag. Diretso grass, boss. Diretso grass. Ready. Papaten tayo, ready. 3, 2, push paten, pre. Paten na, boss. Copy. Paten tayo, boss. Paten, pre. Paten tayo, pre. Paten. Palo MP nga, pre. Flashing mid, MP lane. Diretso, boss. Copy. Palo MP, paling likod, pre. Balik likod, par. Balik likod, boss. Wala to, pre. Tulak, pre. Parang ganito nung hatak sa luwa, par. Tulak, pre. Kanan, boss. Kanan. Patawan na, boss. Hanggang ganito nung hatak, pre. Kinikilig ako sa hatak nyo, boss. Diretso, pre. Patuloy. Parang over. Ayun lang, kinilig sana ako. Kaso daw Unleash na yung portal, ah. pre. Patuloy lang, boss. Patuloy, pre. Galing din, par. Paling likod. May galing din CP, pre. Pakidelay na lang galing CP, boss. Pak, na-DB pa to. Pak. Nagba, boss. Reset. Kaya ba? Baba, boss. Baba, pre. Paten push, boss. Paten push. Wag. May tao sa may ano. Okay, babo. Ready. Tara, red, boss. Red tayo, pre. Red tayo, pre. Copy. Tara, labas agad. Labas. Habang puti kayo, boss. Abantin na, boss. Habang puti kayo, pre. Tulak, pre. Copy. Diretso, par. Salpok, pre. Road muna, pre. Left side muna, boss. Left side, par. Tagos. Pala, par. Tagos, patin, pre. Tagos tayo, patin, boss. Patin, pre. Tulak, pre. Tulak tayo, boss. Copy. Papalag na, boss. Palag na tayo, pre. Papalag. Pre, mga nasa tuloy, ibaba nyo, boss. Patin, boss. Patin, pre. Ayun na, inaabot na. Okay, palag na, boss. Palag tayo. Okay, so ilan lamang natin? 140. Hindi, 140 naman pala lamang natin. Okay. Hard reset na. Okay, ready. Tapak red, boss. Tara, 3, 2, 1, tara, red, boss. Red. Tara, bande na, boss. Tulak na, boss. Tulak. Kaliwa, pre. Patower, push, par. Tagos, pre. Tagos sa amin. Nasa tulay. Palalin tulay. Tulak na, boss. Basag na, pre. Diretso na patin, boss. Pre. Patin. Tulak, pre. Tulak, boss. Tulak. Kaya bande, par. Paliwa, par. Pale. Baon na, par. Pwede na i-bound to, pre. Palo SC, par. Palo SC side. Palo SG, par. Tulak left side. Tulak left, par. Tulak left side, par. Baon nyo na, boss. Pakibaon sa portalan nila, par. Tulak. Kayo yung ano, likod daw. Eh, tulak, pre. Tulak na, boss. Tulak tayo, pre. Tulak. Boss, pre. Boss. Eh, boss, pre. Portal lang mid, boss. Okay, payubos na, pre. GG's. 5 seconds, pre. Kuha pa kayo. Okay, may pula. Pailan tayo? Nice, Gio. GG's. Ayan, to. Nice Dapat game, boss guys. Mamaya ulit. Thank you sa mga naglaro. Mamaya ulit. Boss EG, thank you sa paglaro. Chan, mamaya ulit, Chan. Alis Yak, 448 ka lang, boss. Wala na may tataas yan.